Ia full tanki offer-ara basakona donggen? Ia Christmas-ona. Christmas-ona dong. Christmas-onasa dongaigen? Oi. Christmas ja·mande dongjawajok? Christmas ja·mande dong. Acha. Christmas ja·mande dongjawajokna ne? Gisik ra·bo haida saobarangde Christmas ja·man re·baemina na·a video aganade inaba dongamo. Uni gimin iade dingtangmancha Christmas-na mangmang on·enggipa offer-sa ong·a, Christmas-ni ja·mande ia full tanki offer-de dongjawaha ne, iakode ma·sisretpanabe. Ripengrang, ia video anga na·simangna ia Damrani Bakrapur sepango donggipa Friendship Second Hand Car and Bike Showroom-o donggipa gari aro bike-rangko da·o na·simangna mesokatna am·enga. Biapko name dake aganatgenchim ong·ode ian biapde Damra, Goalpara, Assam. Ia Damra Dudhnoi ramao ia Friendship Showroom-ara donga. Aro bang·a manderangan Bakrapurkode ma·siamo. Ia Bakrapurchina Napchakram sepangon, skango army camp donggipa sepangon ia Friendship Second Hand Car and Bike Showroom-de donga. Da·o na·simangna location-ko name dake mesokatna. Ian ong·a Friendship Second Hand Car and Bike Showroom-de. Anigimin iachide ian Dudhnoi re·anggipa rama aro iachira ian Damra, Rongjeng, Williamnagar re·anggipa rama aro ian National Highway ong·a. Anigimin ia ramani gisepon ia second hand gari aro bike showroom-ara donga. Bang·a manderangan Dudhnoichi re·anggenchim ong·ode nikpakangengenmo iako aro mitamrangde ra·ba ra·angengenok ianoniko. Anigimin da·o bisong uamangni showroom-ko upgrade ka·aha. Skangode ianon ia bol kokkimarangon bike-rangko dandame donaiachim. Indiba da·ode iako bisong upgrade ka·aha. Maina iachi ramarangni bidingo on·tisa man·dikahani gimin upgrade ka·jok. Anigimin da·ode iachi bisong garirangkoba bang·e stock ka·e donaha. Aro bike-rangkoba stock ka·aha. Bike-rangde iano ong·ja. Bike-rangde iachi baksa donskara. Da·o na·simangna bike-rangni damkoba aganatgen aro garirangni damkoba aganatgen. Da·ode an·ching ia Friendship Second Hand Car and Bike Showroom ning·chi napangna. Da·o ian biani nokgipa ong·a, biani bimingko Pintu Kor ine minga. Bian an·chingna ia ning·o dongenggipa garirangni aro uachi dongenggipa bike-rangni damrangko bolsa bolsaniko agananggen. Hai da·o an·ching iachi napangna, uni ja·mano garirangni aro bike-rangni damrangko an·ching knaangainha. Da·o an·ching skanggipa ia mikkango dongenggipa gariara maia, baita bilsini, badita dam, lekkarang tiktak dongamo dongja iako sing·angna. Bia nokgipa iani gimin aganatgen. Hai skanggipa ia gariara maia aganatbo biming? Iade Alto K10 VXI. Mai bilsini? 2014. Iani lekkarangara tiktakan dongengama? Lekkade tiktakan donga, dongade, indiba insurance-rang fail ong·ode, ukode tarie on·genchim. Oh, na·songni gitan tarie on·atengmo? Aro pollution-rangkoba tarie on·genma? Tarie on·gen, tarie on·gen. Demna iani damara badita? Ini damde 230. 230. Demna da·o Christmas-rang sepangenga, maiba gipin offer-rang dongmo dongja? Offer-de full tanki petrol man·gen. Full tanki petrol. Dam baita agana? 230. 230. Discount-rang dongmo dongja ini? Discount-de dongaigen alamala. Alamala. Banggijade komigen. Unbaksana full tanki petrol free man·gen. Ra·angani somoio mo. Da·o ia bolgipin garini gimin sing·askanaha. Iara mai gari? Iade Redigo. Redigo. Baita bilsini? 2021-ni. Iarangba lekkarangde tiktakan dongama? Lekka gimik tip-top donga. Aro tiktak ong·jagenchim ong·ode pollution insurance dongjagenchim ong·ode automatic na·songan update ka·ate ka·e on·gen, oi. Iani damara baita? Iani dam rakkenga chinga 250. 250. Redigo ia mai company-ni? Datsun Redigo. Maia? Datsun. Datsun. Oh, Datsun company-ni Redigo. Iani dam 250. 250, oi. Ianaban ra·ani somoio full tanki. Full tanki petrol man·gen. Acha, ia full tanki aro lekkarang ba ia insurance ba pollution fail ong·genchimode, iarangkode bisongan update ka·atgen mo, iako changni chang aganatjanaha. Uarangkode fail ong·ode update ka·atgen, unbaksana ianoniko gari ra·genchim ong·ode, ian full tanki petrol-kode man·angjolgen. Degimina ianaban discount-de donggen mo? Ya, dongaigen. Discount donggen. Ai, degimina da·o an·ching joljol, ia angni ki·sangchi donggipa ia gari gni gimin sing·askanaha. Iara mai gari? Ia Alto LXI. Alto LXI. Baita bilsini? 2017. Sorry, 2007 model. 2007 model. Iara gimikan lekkarang tip-top mo iaban? Lekka gimik tip-top no. Acha, degimina iani damde? 130. 130 only? Discount-rang dongmo dongja? Dongaigen. Gimikan dongaigen mo? Gimikan dongaigen. Degimina na·simang jemangan ia Friendship showroom-oniko ia gari, bike-rangko ra·na sikachim, na·simang screen-o nikenggipa phone number-ona contact ka·bo. Anga phone number-ko da·sinin nakatate donengamo. Unona na·simang contact ka·emingna ia video-o jerangkon anga garirangko mesokachim, ua garirangoni na·simangni namnikgipa, na·simangni mikbokgipa, mikchagipa garirang dongjagenchim ong·ode, na·simang call ka·emingna indakgipa gariko man·genma, indakgipa gariko arrange ka·ata man·genma inemna singatna man·gen. Inemna na·simang man·gen ong·ode re·baemna ia Friendship showroom-oniko ra·ena man·gen. Da·o ino bolsa ga·sugipa gari dongachim Scorpio, indiba servicing-o donenga, sokbakuja ia showroom-ona. Inemna uarangkoba na·simang ra·na man·aigen. Uandake ia video nikgijagiparangkoba na·simang call ka·e singatemna ra·na man·aigen mo. Da·o an·ching ia mikkango dongenggipa bolgipin aro gariko sing·angtainaha, iara mai gari? Iade Alto LX. Alto LX. Baita bilsini? Iade 2012-ni. 2012-ni. Lekkarangba iarangde gimikara tik tok. Lekka. Dakemingna damara badita aganenga? Iani dam rakengachim 150. 150 only. Aro unbaksana discount donggen mo? Discount donggen, petrol-koba free man·gen. Dakemingna iarangnaba lekkarangko, insurance pollution fail ong·ode? Apsan process. Update, apsan process. Ade emna mingsa na·simangna aganatna. Da·o ia garirango na·simang on·tisa adumu ba dularangko nikenga, mo mitchi mitchi dake nikenga. Iade maiakana, ia rama sepang. Rama sepang emna iade adumude da·o ramarangba tarienga. Ringman adumude bilonge nagrienga. Aro walang salang inon donani gimin iade adumude ong·aigen aro da·o walo nani gimin suri ga·akenga, dakemna iarangde namen mitchie nikamo, suri ga·akemna ia chisring dakpilenga, chi jokangani, dakemna iade on·tisa adumude dongaigen dongade, iani giminde jajrengna nangjawa, iarangkode ripake sugaleba ra·angna man·aigen. Dakemna da·ode an·ching ia bolgipin garini gimin sing·angskanha. Da·ode ia bolgipin gari, da·sio iana skang nikbagipaba gitchak rongnin, iaba gitchak rongnin, indiba mai gari ong·engen iara? Ia Alto LXI. Alto LXI. LXI. Baita bilsini? 2012-ni iaba. 2012-ni apsan mo? Indiba iade LXI. LXI, uara? Maichim? Iade LX. LX. Oh, LX, iara LXI. LXI. Dakemna iani damara badita? Iani dam rakengachim 155. 155. Lakh 1 hajal 55. Oi. Iarangba lekkarangni bidingode gimikan apsan process. Apsan process. Aro ra·angahaode full tanki petrol man·anggen mo. Garirangde gimikan tip top ong·engama? Gari tip top. Gari condition? Running gari mamung tip, maiba dongja, tarina nangande dongja. Aro mingsa mo, beben, video mesokatani gimin, nama, ia nide ong·ja, na·simang re·bagen, nigen, na·simangni mikchagipa garikosa ra·anggen mo. Iano nama nama dakake mesokatgenchimoba na·simangni mikronna, miknapanio haita nikjanaba donga, uni gimin engine-rangko, mamingrangko chinga kulie mesokatenga, kali gari body-ko aro badita bol donga, uarangko na·simangna mesokatenga. Jensomoi na·simang ianona re·bagen, re·bahon na·simangba engine kulie nigen, sale nigen, seat ning·arangko nigen mo. Uni gimin iano gimikko mingsa mingsa dake mesokatgenchimode video-ba agre ro·gen, nigiparangba aratgen. Uni gimin anga man·a dipet video-ko kan·dikatna inemna, kosak gilgil mesokatna aro re·bagenchimode na·simang ian gimik dake nianggen mo. Saleba nigen, gadoe nigen, engine kuli nigen mo. Uni giminde na·simangni re·bajokon ong·aigen inemna anga inode kosak kosak mesokataengjok. Deno da·o an·ching iachi ki·sangchi dongenggipa gari gipokrangko niangskana. Da·ode an·ching ia bolgipin gipok garioni gimin sing·angskanaha. Garide iano bol 14, bol 15-rang donga. An·ching bolsa bolsani damrangko knangna mo. Iara mai gari? Ia Alto LXI iaban. Alto LXI, gipok rongni mo. Gipok. Demna baita bilsini iara? Iade 2010 last model. 2010 last model. Acha, iani damara badita? Iani dam rakenga 145. 145. Bang·a bang·gija discount-rangde donggen mo? Dongaigen. Dongaigen. Iani giminde jajrengna nangjawa. Gimik mingan discount-de donggen. Baksana full tanki, ne? Petrol free. Oe, full tanki petrol ra·emna iana man·gen, aro re·bajokon garirangko check ka·na man·gen, engine na·simang ia bonnet-rangko kuliemna sale maming dakeba nina man·aigen. Demna da·o an·ching joljol ia angni ki·sangchi dongenggipa ia bolsa gariko niangskana. Iade silver rongni ong·a, mai gari iara? Iara Zen Tiger. Zen Tiger. Tiger Zen. Baita bilsini? Iade 2005-ni. 2005-ni. Lekka gimik up to date donga. Ini dam 95. 95 only? Only 95,000. Dake mingna engine tinjin garirang gimikan tip top? Ekdom tip top donga. Maming disturb dongja mo? Maming disturb dongja. Aro disturb donggita mongba na·simang ra·na re·bahon iarangkode check ka·e Check ka·e on·ataigen. Oe. Na·simangni nikanio maiba komia ong·ode, namja ong·ode, uarangkode na·simang nigrike dam daknaba man·aigen. Man·aigen. Hai, da·o ia angni mikkango dongenggipa garide bilongen dam komni, indiba maini gimin dam kom, uko da·o na·simangna agananggen, skanggipa ia garira mai aganachimbo? Ia Zen Tiger LX. Zen Tiger LX. LX. Baita bilsini? Iaban 2005-ni. 2005-ni. Degimna, iani damara badita? Ini dam chinga rakkenga 50,000 only. 50,000. Maini gimin da·o iako 50,000 rakkenga anga da·o tisa kan·dike aganatnamo. Beben iani damkode 50,000 mangmangsan rakkengjok. Indiba iani lekka tisa lapse ong·aha ba fail ong·aha. Indiba na·simang iako ra·anggenchimode iako update ka·na man·gen. Update ka·anide uan an·tangtang na·simangba ra·anggiparangba update ka·na man·gen. Ba na·simang nangnikgenchim ong·ode bisongoba donangna man·gen mo? Man·aigen, man·aigen. Na·songba donangna man·aigen mo? Chingaba ka·e on·na man·aigen update. Approximate iani update ka·ani damrangara badita ong·gen? 20, 25,000 dake i·anggen. 20, 25,000 dake i·anggen mo? Indiba chingni dam rakkiani dam 50,000 negotiable dongaigen. Aro full tanki petrol-koba man·aigen. Full tanki petrol-koba man·gen. Iaba man·aigen. Ai. Knaengakonba mo? 50,000 uniba on·tisa bang·a bang·gija komianirang donggen, unbaksana full tanki-koba man·kugen, aro da·sio ua bini lekka fail ong·a ine mina aganenga mo. Iade 20 ba 25,000-rang nanggen ine mina aganenga. Haita iani gisepo ong·gen ro mo. Uni gimin na·simang ra·anggenchim ong·ode iako an·tangtangba lekkako update ka·na man·gen ba bisongoba donangna man·gen. Iako update ka·ora badita sal nanggen, ja, sal? Antigni, antigittam dake nang·a. Antigittam, antigni dakerang nanggen mo. Acha. De, knarikakonba mo, da·ode. Da·ode aro ia bolsa gari, iara mai gari? Ia WagonR. WagonR. WagonR VXI. WagonR VXI, baita bilsini? 2007 model itu. 2007 model. Lekka gimik update donga? Lekka gimik update. Engine tengine sob tip top donga. Tip top donga mo. Damara badita aganenga? Ia 1,15,000. 1,15,000. 15,000. Discount-rangde dongaigen mo? Discount-rang dongaigen, petrol-ba full tanki dongaigen. Full tanki man·aigen. Dake mingna, da·sio agana gitan ian WagonR 2007-ni, demna baita bilsinichim, oh, maiba baita damchim? 1,15,000. 1,15,000. 15. Na·simang contact ka·na ong·ode, phone number screen-o na·sinin donenga, uarangona contact ka·na man·gen. Iana agreba gipinrangkoba na·simang man·aigen. Iano jerangkon mesokata, iakosan man·aigen ine ong·ja. Na·simangni nangnika gita, na·simangni gari badiako am·enga uarangkoba na·simang call ka·emna sing·atna man·aigen. Hai, da·ode joljol an·ching iachi bolgipin gariko niangskana. Ian ong·a aro bolsa WagonR-kon silver color. WagonR VXI. WagonR VXI. Baita bilsini iara? Ia 2012 model. 2012-ni mo. Degimna lekkarangde gimikan tik tak. Tik tak donga. Engine tengine gimikan. Ekdom tip top. Degimang damde? Damde 255. 255. Iana bate on·tisa batkala mo, bilsiba. Iara new model jokna. Oh, new model. Degimangna ianiban discount donggen aro petrol-de uan gimik gari mingan apsan full tanki-kode man·angjolaigen. Da·o an·ching joljol iachi bolsa aro nikatenggipa garini gimin sing·angskanaha. Iara mai gari, Suzuki-ni iade? Ia Maruti Suzuki Ritz. Ritz. Baita bilsini? Ia 2009 model. 2009. ZXI. ZXI. Plus gari ekdom tip top donga. Ini dam rakkenga chinga 160. 160 only. Lekka gimik tarie on·gen. Lekka gimik tarie on·gen. Maiba insurance pollution. Insurance pollution transfer gimik. Gimik. Oh, ue mingsa mo. Da·sio anga agana jamangechim ia transfer-ni bidingo. Transfer-kode na·simang ra·angahon bisongo na·simangni documents-rangko donangna nanggen mo. Ua nangaigen. Dege mingna transfer-ni tangkade extra ma, ma include? Khali transfer-ni tangkade extra ong·gen. Extra ong·gen mo. Baki insurance, pollution iarangkode chinga tarie on·gen. Acha. Gimik gari mingan? Gimik gari apsan. Ia biming transfer ka·anide extra ong·gen na, indiba ua da·sio bini agangipa uarangde, maiba ianon include ong·aigen mo. Ringman, transfer-ni giminba jajrengna nangjawa. Aro transfer ka·anio mamung jamela dongjawa mo? Mamung jamela dongjawa, mamung dongjawa. Antisa antigni highest. Antisa antigni highest. Una garide somoy nang. Ia transfer-o antisa problem dongode angchiba sokpara. Angchiba pressure ong·a mo. Badiaba badiaba showroom-rangoni, badiaba sanibarang on·tisa jasa jagnirang late ong·a mo. Late ong·a. Urangode angchiba call ka·emna pressure ong·a. Uni gimin na·simangoba sing·e bang·e somoi nangjawa mo. Bang·e somoi nangjawa. Basakobade DTO dongja, maiba dongja, haida jasarang minaba nangnaba donga. Indiba antigni antigittamode man·pilaia. Man·telaigen. Man·telaigen. Acha. De, da·ode an·ching da·o bolgipin gariko niangskana. Da·ode ia bolgipin silver rongni gari, iara mai gari? Ia Alto K10. Alto K10, baita bilsini, LXI. Baita bilsini? Ia 2011 last model. 2011 last model. Engine-rangde tip top? Engine-rang tip top, gari tyre gimik tip top donga. Dakemingna damde baita aganenga? Ini dam rakkienga 220. 220. Indiba komigen mo? Unode dam komigen. Komigen. Agana baibaide ong·jawa mo? Agana baibaide ong·jawa. Da 220, chong·motan 220,000, indiba iaban bang·a bang·gija komianirang donggen. Aro da·sio agana gita insurance, pollution-rangde bisongan on·atgen, indiba ian transfer ka·anikode an·tangtang extra gamna nanggen, aro transfer ka·anide uan antisa antigni ba antigittam jasarang ian somoini kri, salni kri, basakoba chutti, basakoba DTO officer donga dongja, uarangni kri bisong antigittam ba jasarangnaba nangnaba donga inemna aganenga. Da·o an·ching joljol iachi bolgipin gari donga. Iako sing·angskana, iara mai gari? Iade Maruti car Euro 3. Maruti car Euro 3. Euro 3. 2005 last model. 2005 last model. Iaban lekkarangde update? Lekkarangde gimik update donga. Pollution insurance? Gimikan update. Dakemingna damde baita aganenga? Damde lakh 1, 1 lakh. 1 lakh mangmang? Oh. Da·o an·ching ia bolgipin garini gimin knangskana, ia gariara maia? Alto K10 VXI new model ong·a iade. Alto K10 VXI new model. Baita bilsini? 2017. 2017. 17 model. Iani damara baita? Ini dam rakkienga 275. Engine lekka gimikan? Engine lekka gimik tip top donga. 275. 275. Aro discount donggen? Negotiable dongaigen. Full tanki petrol? Man·aigen. Man·aigen mo. Ai, da·ode garide bang·en aganangjok, da·o bolsa dongenga mo last. Last. Uni ja·manode jemangan bike ra·na skechim, bike ra·na miksonge dongenggiparang bike-rangkoba da·o na·simangna mesokatgen, uarangni damkoba agane on·anggen. Da·o an·ching ia bon·chotgipa gari dongenga, iani damko knaemingna bike section-china ba bike-rangko. Iar engine-de dekaide. Ha? Engine. De, de, de. Da·o ia bon·chotgipa ong·ani gimin, iani engine-kode da·o kulie mesokatna am·engana. Iara mai gari skangba aganatchengbo? Iade Alto Standard ong·a. Alto Standard. Baita bilsini? 2006 model. 2006 model. Lekka insurance gimik up to date donga. Dakemingna damde baita aganenga? Ini dam rakkienga chinga 110. 110 only. Only. Plus discount aro full tanki. Petrol full tanki. Hai, watbo. Ia bon·chotani gimin engine-ko kulie mesokatna am·enga inoniko. Ia, ekdom fresh gari. Sapha ong·e dongenga mo, fresh. Iarango a·dumu dongja, tula dongja. Apron chepron gimikan ekdom tip top donga. Gimik gari on·deken? Gimik gari. Sapha? Fresh ong·enga mo? Acha, jeba ong·china angni aganatasan ong·aigija, ra·na re·baon manderang iarangkode kulie nigen, sale nigen, mo. Uni gimin iarangkode bang·e chem chem talatnade nangjawa. Anga nama nama inemna aganatgenchimoba re·baemingna, amikkaran dake agana tol·aia inemna inaba donga mo. Uni gimin re·baon manderang iakode dangtape nigen, sale nigen, kulie nigen mo. Uni gimin iarangni giminde bon·chi chon·chi aganatna nangjana gita nika. Da·ode an·ching garirangkode gimikkon nikmanjok, iano bol 15 donga. Bol 15ni gimik damrangkon an·ching knangmanaha, badiabarangko na·simangni namnikgipa garirangoniko jamanggenchim ong·ode, uarangko back ka·taimingna na·simang damrangko knapiltaina man·gen. Da·ode joljol bike-rangni damrangko knangskana. Da·ode an·ching ia scooty aro bike iarangni damrangko knangskanaha. Ian skanggipa TVS Ntorq scooty ong·a. Oh, iade ML number sade. ML number. ML 13 number. TVS Ntorq baita bilsini iara? Ia 2023 model. Ini damara baita? Ini dam rakkienga chinga 70,000. 70,000. Ia bike-rangba discount donggen mo? Discount dongaigen. Temna da·sio garirangna Ia Christmas-ni offer-de bike-oba dongaigen, garioba dongaigen. Iaba full tanki? Full tanki man·aigen. Iani dam 75? 70,000. 70 only? Only 70,000. Discount-rangde dongkugen aro? Discount dongaigen. Acha. Tangimna ia bolgipin, iara mai? Ia Honda Dio, Honda Dio. 2018 model. Honda Dio 2018 model. 18 model. Lekkarangde gimikan tip top ong·a? Lekka gimik tip top. Tangimna ianaba insurance-rangko update ka·atgenma ma? Ia insurance-de update ka·e on·ataigen. Aro transfer-nide? Transfer-nide extra ong·aigen, gariming apsan. Indiba damde dingtang ong·genba? Damde dingtang. Garini dam dingtang ong·gen, iani dam dingtang. Ianiara baita salrang nanggen? Scooty bike. Somoide apsan nangaigen. Apsan nangaigen mo? Apsan nangaigen. Baita ini damara? Ini dam rakkienga chinga 52,000. 52,000. Acha. Dakemna da·ode ia? Ia Fascino. Yamaha Fascino. 2017 model ia. 2017. Lekkarangde gimikan ia? Lekkarang tip top donga. Dakemna baita dam? Iani dam rakkienga chinga 37,000. Only? Only 37,000. Acha. Hai. Dakemna, oh, iade bike. Platina. Ong·jok. Bajaj Platina bike mo. Baita bilsini iara? Ia 2020 model. 2020 model. 20 model. Iani damara baita? Iani dam rakhenga 60,000. 60,000? 60,000, oi. Iarangban registration-de, transfer-de extra ong·a. Extra ong·gen. Dakemingna lekkarangkode, insurance-kode update. Insurance update ka·e on·gen, aro full tanki petrol. Full tanki petrol. Dakemingna iaban Platina-an, baita bilsini iara? Iade 2022 model. 2022. Gitalengade. Gitalenga, garide ekdom tip top donga. Iniba dam chinga rakhenga 70,000. 70,000. 70,000. Acha. Dakemingna iade, maia? Ia Bajaj CT 125. CT 125. Iaba 2023 model ase. 2000, baita? 23. 23? Ya, 2023 model. Bilsi sasan iangengjokon de. Oh, ya. Baita dam ianira? Ini dam rakhenga chinga 72,000. 72,000? Acha. Knarikengakonba mo, bike-rangni, scooty-rangni damrangkoba. Damrangde namnama, unbaksana saobarangde dam raka inaba donga mo. Iade 2023 model. 23-ni? 23. Aro uara? Ia 22. 22-ni? Uni gimin damrangde on·tisa bilsini kriba ong·aia mo. Iako second hand-nani gimin mitamde au agre dam raka ina mo. Bilsikoba nigrikna nanga aro bike-rangni condition-koba nigrikna nanga, unosa damba adjustable ong·gen mo. Dakemingna da·ode an·ching ia Bajaj Pulsar baita? Ia Pulsar 150. 150. 2019 model. 2019. Dakemingna iani damara? Ini dam rakhenga 53,000 only. 53, 53. Discount-de donggen? Discount donga. Acha. Aro iachi, iaban bolsa? Iade Bajaj 180. Pulsar? Pulsar 180. 180. Baita bilsini? Ia 2018 model. 2018. Iani damde? Ini dam rakhenga chinga 48,000. 48. Acha. Dakemingna da·o iachi bolgni dongenga. Iade, oh, Avenger inggipa sa. Iade Avenger 2018 model. 2018. 18 model. Ini dam rakhenga chinga 65,000. 65,000. Engine-rang gimikan namengama? Engine-rang gimik seal donga. Seal donga? Dakemingna, aro ia bon·chote bol kokkimao sal·ikim chake dongenggipa scooty, maia Pleasure? Pleasure. Pleasure. Baita bilsini? Ia 2011-ni. 2011-ni. Baita dam iara? Iade 17,000. 17,000? 17,000. 17,000 mangmangsan. Aiao. Ia lekkarangde tik tak donga? Lekka tip top donga. Aiya. Dam komni. Dam only komni. 17,000. Indiba na·song dam komni, maiba petrol man·jawa inemung chanchinabe, unoba petrol donga. Inoba petrol man·kugen? Full tanki petrol man·kugen. Acha. Da·ode knarikjokba mo ripengrang ian garirangni damrangkoba aganatjok. Bike, scooty-rangni damkoba aganatjok. Na·simangni nangnikgipa bike, scooty-rangko ra·na nanggenchim ong·ode, iano dongjaoba, na·simang screen-o on·enggipa phone number-ona call ka·emingna, ia bike, scooty aro gari na·simangni nangnikgiparangko sing·atna man·gen. Una agrede iano mesokanide dongjajok, da·ode na·simangni kamsa, ia Christmas-na da·o bisong dingtangmancha offer on·enga. Aro ia full tanki, aro ia full tanki offer-ara basakona donggen? Ia Christmas-ona. Christmas-ona dong. Christmas-onasa dongaigen? Oi. Christmas ja·mande dongjawajok? Christmas ja·mande dong. Acha. Christmas ja·mande dongjawajokna ne? Gisik ra·bo haida saobarangde Christmas ja·man re·baemina na·a video aganade inaba donga mo. Uni gimin iade dingtangmancha Christmas-na mangmang on·enggipa offer-sa ong·a, Christmas-ni ja·mande ia full tanki offer-de dongjawaha ne, iakode ma·sisretpanabe.